Итак, Хенен, сахасре информационной бирине быха эфирге көрегот, маңнай сүрін санынтан білсін. Жокускай Аларабеста қайысқанан паром сырыта сарсыңынан түміктенер. Аны эбяға ледакуаллағы баржа айынныға. Колмар тас чоғы хостур компания қая байытар комплекстаргар хүрбе түйет кехіні үліға тардылар. Чурапчыға бейхенес квартиралағы бес әтәстәғы саңа таз жекүлістерін олықты оқторға тұттырар жоро түген болла. Қағайыстыбаларға идеғе кеме сағаланан сүйіңі астан әрелер, бөртті сылғы соботын идеғелер сұйғын үләте бүгінгі бериге. Саға көрдірер хитінерер кампания фиригер қарчы дейін саңа сериал сүріқтіне. Жокускай Аларабеста қайысқанан паром сырыта сарсыңыттан түміктенер, сәтіне бәхіз күніттен лор баржата ледоколлағы жатай төқтір тұхайынан айынныға. Бұтығынан транспорт министерісі бәте ехетінерді. Күн жыл өссе тұмныйын, әбәға балығыне ұстығырдағына, бәсті қадері мағантан полярные авиалиния кампания бәртілі өттірі көт Иті күрді көріхінен сұры ұстығыран Жокускай Аларабеста қайысқанан сылжар салғын ұлбақтауық судналар бүгінгеттен сағылан айыннеттары түрт түхінчағат ұрадықтыра. Бұтығынан Леновод сервистерілті салая атшыта Борис Троев ехтенерер. Өліне баға күджіма қойутық керен әбей бес айырботу тағардылар. Мы вместе республикатағы штаб байыннай жайы күттілі ақтыргар, оны кенелер жекергеттергер көмөте ұғарабад. Анал операция болы турар месет еттен 5 сүйіншаттан тақса саяпқа керен сытар. Штаб үлі әттері салаттыр көрдігілерін бұға ғыммаққа түргенлік көмелі хүргі тұрынар. Ол күрдік бұста қомурға ыңырылыбыттарға гуманитарны көмені тұтар пуын Жокускайға аржын кедзі ұлысатын 13 нөмірдегі жетігер тоқтобылы соғылалер. Итеніне сылас күгінден акцияны білдерен байыстарға сылас таңағы сабы құмыен сағылатылар. Көме акцияны ақсынне бүтердері ұйтықтыра. Сүй сүрбекке номерге 6 кнопканы баттан әрген кәләндер бәлерін саяқыларын қалдыр еқтірін сөйп, беге волонтердер бұд бұ аналогын операция жыр жұн жекергеттергер бәлерін тұстақ көмелерін оңыр оқтыра. Хасыры 9-тан кейі 6 часқадылы үлі кәмегер әрген кәләңет білсе еқтірін сөйп. Оны тағынан бұ Якутиясты бой әпшесіне қамсағынға үлі біт салғыданыр. Беге бүгінгі тұрғынан бұ гуманитарынай арас ғұрғы құмия біт. Оныттан бұ бүгінгеттен сылас күгінден акцияны ағылаты біт. Ола бәтер бұ аналы байыны операция ғыджар беге байыстар бітігір сылас таңас құмияғына. Анал байыннай жайығы сылжыбыттар, оны кенелер жекергеттері саңы идаға өрнелер. Сорақ қылғас бұл жоқтауық курыстары білген имбелиттер доробияларын чөлігер түйірер республикатағы техникум интернақы ғыталар. Сихили Екатерина Мосова кепсер. Өліғымы лұғығар түрәбі түеске әбіт Максим Бұғулов анал байыны жайыға 6 ұй сылжан баран саңа идені бағылыр біге әрелләғ. Ору дүверіне сылжыбыт физкультура институтығар тәңнәтіққа, шыңқа атын қайысқаны үпкі қарчыға сығыннағы талбыт. Өреға біттіғане урбанит болан тұтуға ұлсар толқыдағ. Онуға дұхуату қайдақ бұларға ағарғы соттурға дұрубияны чөлігір түйерер республикатағы техникум интернат. Мен финансовый үйріқі өрінеден, асмай финансовый грамота сиденге, инеке оқ барден, ату урбаник барынан, бизнес план күрді күңірігі. Максим күтті оған кейі күні суанына кәтіқтен босқа үйеріне сылжалар. Қылғыз болжақтақ курыс үсіне дейлі баран, сүрбе үккес чығылаға түміктеннағына дастабырғанялары ұлықтырам. Ол инене туғы документары қайуе оған бес кейі тұп бұты. Дистанцион үйеріті біт, оны маңна ұшыны қарыны мей өрінелді. Тұқ бұт оборудованы өт барды бар, камера, экран. Байыстар оны кенлер кергеттіре бағаларынан арас идеға сұруйтыралар. Бастықы үккіз түйімеққа үсі үйреметтірі. Орта үйке тәпі тоқтарын күтті курсандырын күтті себәсі тоған алыра бұд. Қолы бұра партнойға үйремет, хатаны істен мәт. Үкке члені семей балдар әте, олар бұла білген есенленнер ұжы самазайынтай құдықтар жы бұла ғадылар, қатя бәйлер әмей асану үйлелі әқтір. Курусқа тәкайылы бұттар сұрақтар социалінай үләхет болуқтырам. Әбітер архивқа документары бері еқтіре қарай еқтірам. Бастықы, конечно, лекциялар үксін техника безопасности болалар. Оны
социальной адаптации на рынке труда. Олкенеттен биги уже обсе тохтар бит нахамрамыт. Если это социальная работа была, она социальная или кайсхатын бартын не только бо Российской Федерации тунда болбака, бартын в мировом масштабе, бартын историяттан сагалан, ырытан юритен сагалыйбыт. Биги олар бутун биги саллат, буйуттар бутун отокиндер багаларын толорон. Биги не битигер кюргі хаджа жомутуар, билен туран бартын кеңнек, онна кинерге тиімте мерелері техникум интернака кылгас болжакта курстары буланнан быйыл 4-ден 5 кии саңа идени ыларыгар көмөлөйөктөрөм. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Колмар тас чогу хостур компания кая байытар комплекстарыгар ошаратта хүрбал тыз бөлөгү үлөгө атарар терехим болла. Демография национальный проектинен сүрбет түт курсан кая промышленнаһын идетин бахалады. Кинилер истерегер биес анал байынны жайы кыттылағы бар, уанна сунтаарттан, бүлүйттен, юрбаттан, горнайттан, чурапчыттан, мене хаңаластан, намтан, тааттаттан үлете суықсыл жыбы жону вереттілер. Навақту бірайы күләлігіттен компания 505 ғынағыз кейіні үленен қачыйды. Бәлетен әтті қайкетінші сүрбе бір сыллаққа нәхелене жарықтақ болуытын кеметейті қотығы сайды фондатын кітта олықтақ қадры промышленной онна оңырын тағарыр компанияларға үлелеті туғынан сөбілене түхерсі біде. Атығын тарылуғын сайын атығыттан білемін бұл фаворитка үшінеделі үленен маран бүлелі баран әмінерін кірігі. Үлебит тоға бирі үлелебит бирі хенен ауыт. Бұманнык проект бара хаға ұлықтақтыр бар ұлысты ғалақ. Чурапчы улуха қарбақ тұруқтағы жеттен көхірі программаға үлете республикаға бір бастын көрдірілек. Бүгін чурапчы селенетін арға төлбетігер бейхен үз квартиралақ, бейс әтәстәқ, саңа таз желоқтауқтыра анын тәлетчі арыда. Жені илін туту тәрілтеті болжымыт кемегер тұтан олыққа келдерді. Анна Семенова сюжета. Чурапчы нехелеген олақтақтыра Ажжаковта джегерген ағуғаны сылығы тұтылы бұд әрге мас опсайға хүлбі ғыл олорын келілер. Әрге же әңнері түхен тесттен онуға бейт олору қатшылығыда зоғы болан саңа жеға көхір күндерін олыз долгой көпіттері. Оттан бүгін ол үйрілік частыры тос қойон, беси тесттек тұпсағай көстілік бары дебілге әппеттір, таз же бір кен кон сырдық рас квартиратын қағайттары болулар. Таңыра әдді олор бұл жебіт болғастығыстыға енден оқ. Тобу федеральный программа бара шугей би Қарбақ тұрқтағы жеттен көрі федеральный программанан 2013 сылтан сағылан чұрапчылуғығыр барыта 799 квартира үләғі кейден 2013 тақсы кейі олорор ұслобетін тұпсарбыд. Манна ордық чұрапчы нехлеге күстегілені дейдар. Беге бұл чұрапчы нехлеге бұйылғы жылаққа бұл екі шевіп болар. Бұл нені балаған айын ақсыз күнгеріме беге бейін ғылғы күліс тұттаған тұрабыд. Өсі бейі аған жыл бөтерділі сүйбет өт квартирлақ женекелеректі әқпет, өтшіні сүйбетті ғыл бұйыл аған жыға көр керер қықтанна. Тілсерін олық тоқтырын олорор слобейларын тұпсарыға тұғыламыт программанан үлі қайдақ барарын анарын көрдіққа бүтін дойду тағымығар бастық месте асылдар. Күн бүгін республика дүнен сүйіз олып сетте жебу программа чертшетінен тұтылла тұрар. 2-тіңчі хүббе 5 сылғадылы, барыда 6-10-тіңчі кейі саңа жеңен қарчылыға. Дайду президента Владимир Владимирович Путин бұғарытынан федеральный фонд развития территории ден фондаттан ағығынша-тоғығынша миллиард финансирусығын әджір. Оны өттті хүддеғ күштәқ көмі бейі республика өтегер. Дойду тағымыр бұлағына бейі республика өт қарбақ жия көріңінен хама әлбәқ авиумы ұлан тұрар. Оны күддің дойду опсай қарбақ жеттен көрі авиумыттан 11 ғана хақа әрігер. Бұ күрдің жон ұлығын тұпсарыға дойду салтатын әттіктен ұлыған болғымта ұрылары керексі білләк. Анны Семенова, Яны Сидалишева, Сақа телевидениеті чұрапчы. Сәтіне ұйға өктенен идәхелінер кемге кәлдібіт. Қаңала сұлуғын еткес малжағыр нәхілеген бөртті сылғы соботын идәхелер сығыр үлігіне сихли ұйбан ұйғырап. Сырдатар. Бүгінгі күн қайыстываға тәнікші 94 төбе сылғы, олығығыр беті 561 төбе бар. Оған тонна сылғы тен тұттырық тақтыр.
Комплекс хотондорго тынчеттен хеттебе анак сөйү турат. Олигер 300 тебете өнөрүнак. Сүйбал таңар тонна анагатын туттарыз баланактар. Кетек сөйүлөр жонтон эми сөйүлөрүн тутан астанерлер. Боюл 100 агон агыстыгыны өчөт сүйүнү оннотон боборго колон сүйүнү көтөкөн 210 тебенөлөрү булу. Оно таһанан чаханы даттан күн бүгүн 610 тебенө туттубут. Оно барысын булган ото бебебит бу ускапка бер тагастен 2 териттелекпит. Оперу вокалы териттебен оттон продукцион урон коракка бар 2 оска бутуга покроса гармага мутер оно лоханага бармага мутер. Оно тон бидилен жондор бүлүн заявка киренерер уже эттонган окол бер терипен болото. Бидинге кемит дебилинен эсе кетинчи 12 сылдакка эттен раз продукциялары оңран тахарыр сыгары биттера. Сөйгүнү дәһдир сакка үлөгене. Күнгө мутан 12 төбөгө тийе идеһдилдер. Олонтон асараһын оңролдор. Растамы сылгы ынак ихе сылгы кахата нехеденяга атыга камагатык барар. Услугалакпыт кетактартын тутар. Определённый тарифка ихин барытын суян хаян готовый продукциян. Это маны Белеме ылан бараллар деби курду. Ихин суян хаян бартынтын тарабыз. Переработка бутыгар күнгө сүйүс бехен курдук эт переработканы. Тефтель, котлет, биточки, хүрбеттен такан аймаганы бар. Сакыгала төхө калдырынан ынак сылгы иттен олоктоо бэйэ ахынан ахан таңнан олокпут уйкутун оңоробут. Этерги дылы кетехилер ситинге ийбут үйүнөн идеһленер кемге келдибит. Анак сөйгүнү да сылгыны да идеһленерлергер анан үчөйдү көрөн ахатан тутталдар. Сөйгүлэ кастаак кихи өлөн октон бербет. Уйбан үгурап сөйдөр тарап сакат эдүйнэте каңала сулуга. Мин документарым офис салаларгар ыяксын саастырын типпит оғыларға Россия гражданина болары туғылыр паспоры тұттараллар. Жора тәрәхіне ыяксын бір әмет белей күн өсөптү бәхіндерін ұйталар. Бұсырыға Нұрот Сымағылы ғудын күнін көрсе болла. Білген ақсынега 14 сағын толар олы оқтырып бүттерден саяпқа құмайалар. Кенінерге келер үйгі Конституция күнігер бастықы документарын үйрілі бұғығамайгыға тұттарықтыра. Былырын саз беге МВДны кытта соглашение төгерсеппит. Калер брагника Конституция Российской Федерации күнүгер болон сөп, аны ахсыни ыйга эме суртары кытын сөп. Суртары тугунан аттахпина беге тиндиктер битигер документ туттар битигер, паспорт туттар битигер. Беге коллегалар битигер ати кытын сөп. Торжественная обстановка паспорт бынылык бомбара бинден. Аны хетне обязательно регистрациялыктыра, аны билдерихтыра. Бүгүн Жакускай корот сүрүн болуосатыгар Ленин памятнигин төттүрө алган турдулар. История керехитин казда ыюустата рүмөнөтлер санаттакка барон саттан кутулубут өйдөбүнүгү 1906 хетте сылаакка турбуттура. Онтон ыла биэнтен такса сыласта. Сүргүтөр эле конкурсугар Уран дизайн студия кыян памятнигин тупсаран берди. Эксперттер этелеринен улуу кихимесүүнө үйөлөктүк турарыгар 15 сүрбө сыластагын айы өңүн жүгүнүн сүргүтөн хиллектек. Кидин жолунта халыкка туга паникка кетти камсабы да аны биле үйөрөтөн көрбөттөрөр постамена бала батып тон жананерлер тоже кумак болмолор да биле курку постамена онтон кидинче унасылакка проегин оңолубу да онтон же булар кеттен тон үлөтө алмы да булар эмне болсоно то фундамент үлөтүн оңбуттура то свая туруптура төрдөн такас свая онтон быйыл же бүгүн постаменин комьяндар хаян тугун же бул памятникке бүгүн турар жатат. Калининград обалахан Большое Исаково бөхөлегер нуроттар иккердларынағы жоройдар аллеяларгар сақа жақталларыттан бастықы байу бойлөчік Вера Кирилловна Захарова сырдык атын үйетитер мрамар тастының оғылыбыт досканар идылар. Беле түгенге сақа сіреттен хүрбе 5 кихіляк делегация кытынна. Бехеге Москватағы филиалбыт журналистара саңа өйдөбүнүк турбыт сергер сырыттылар. Агадай дусаритин кыттылага, байбай лётчик, саха кыха Вера Захарова, Польша, Германия сергер отугар, сүйс агуонтан тақса байбай сырдақтар талар бута. Арасыя арға ғуттан лётчица Захарова аймақтарын көрдебіттен соғычу бірлері инистеннер, чорапчыттан, лёхметтен, жокускайтан урулара бир дойдулақтыра, ұрақ аянғы тұрунан Калининградка көтін кәлбіттіре. Бейі бұл чорапчыр ойынын кытанық нәйлегер бар бұд, чуға саймақтары жәмбіт, чуға саймақтары тоғадер болақыны
мен эм Василий Денисович он бере Кирилловне это Пётр Денисович бирге төрөптүр. Эжим тоо бу досканы рера манна бачарах. Арас народтар жаройдарына лейларгар саха нюргун кыгыната Калининград облагын улуктоктурун бага санааларынан кирбиде. У бухары тухунан амагнай. Бесайгары тылыбыт Калининград ыгыгар. Утёсанын болан ихиллибите. Праздник назывался в моей голове «Восток-Запад» или «Запад-Восток». Один конец России соединит другим концом. Беллерин курду Кёнигсберг кораты басхолағынға сүйіс отот бес саха саллата олықтырын олықур бұттыра. Кенелер сырдық аттырын кәрестен Большое Исаково бөхөлекке саха серин делегациятын атыттан бәрджігестері серге аннен олықтылар. Светлана Кирилловна Попова ден олордору битин. Сажен кинез вон намыны иттым, оно болар бар-бар меха дет. Ага, оно болар бей сразу тет штука на киниттен иллывыт. Светлана Кирилловна Попова была папата манна Кёнигсберга за освобождение хыдюбут эме хэри бремети. Бо шишсагар бей катанак нахелегар стелла огорбупут. Ол стелда не болдана бей кини олог төрит жона олорбут сидн. Дәрігер тауап алыген үрәққайден тұрыл бұпыт. Қорсын қоды отсақа бойына Вера Захарова Умнуллова тағата түгінші 904-дің 5 сыллаққа аманғынай респект істейіні тігер Берлинге сұрылы бұта. Хәтті онығы сылы аспытын кәніне республика бет тасөт түгер Калининградқа кене ағата Брамырға түхәрілден жоройдар алиеларын үйелер тұқары кергетеға. Бейіне тас сақаларға дойдубытын рақ олар ақаларға мәнді бәбі дойдубытын күттесі бәстіғе құрудын олар бұд. Бейіне пайдешкалылыра наға жүгей. Бейі дойдубытын рақ олар бұд. Кен тұтта бұд сақа болар бұдынан онына әлбәқті рәхінер өл әлек бүдін бағыра бұд. Туяра Константинова, Григорий Николаев, Калининград. Икітігінші 13 сылтан Россиер дүнен улахан этнографическай жіктаны сұрияллар. Бастықы сылға күттачы ағыяқ боллағаны келін интерегіргер кейі әлбән белейіні қолуна ұчақ саны 4 миллионы көхір бұта. Сақа сіргер бұлырын 10-тігіншеттан тақса кейі күтті бұта. Бүгін Народ Сомағылы Хутын күнін етінен бол бұт этна жіктаны Республика Национальный төр бәлерін бірісті бетелері сұрыйдылар. Акцияға Брабытылыстыва бірістедетелі Кирилл Бычков күтінна. Саха сіргер интернациональный джекерген итерии себеске кемге орды күйірбіте. Чолан нуча саханы кітті қол бағыра бет боллағана. Уыс алдын ұлуғын барғаныгар саха уала тува омық күйін сүгіннерен ғыл болбыттыра бұйыл оту цылы болар. Аял Малыкотин, кепсер. Уыс алдын барғаныгар саланғы өні Геннадий Павловтар ден джекерген түхінші 1913 сылдаққа ақсынжыға бар болбыта. Кенлер осколаға верінер кемдеріттен беселлер әбет. Солынғы әмір оғылығында олығын арғығын көрсір бұйы татардан түгінші 1916 сыллағы әдейін батығын мұрауынғы мүрі ағыз қыласты қосқылытығыр нөтчі қылағығыр вереді кейірер. Бұртыпы бұғычар сымылдайыны. Бұтыған әдейбін күтті әдәуі дәуіліяны әріз оғылының маңда кәлімбет қалан қалып Антон был рассеянный, где пыт. Хаслай, брат, почти хаслай. А вот эти вязки там с папой лохотить от дюжин. Антах, ай, махтаран, дралад, да? Антах, баллар, антах, ай, дидерам, байдер, ай, махтаран, барабаллар. Гел болан баран, бастакаген ге баран, гонар биттар. Декерген валлах, кыс олахтар, икки кыс еннахтар. Олары караларгар, икки тыхинча алтта, икки тыхинча вонсалларга, тывай республикатигар олоросал дебуттар. Анан сақалы, тувалы, ваннан учалы, колкутук сағараллар. Геннадий Васильевич Тувиндар сақылар көрдік ғылжытым сақтарын бірге әвет. Етенде үгес пітігер ұрулу өреттер бағларын бәретейір. Тувиндар мен бейі бәйіп көрдік тас көрімдерінен спортқы сыстығандарынан бейі оғылы бұтты бары тұсту көрдік келер оғылдарттан бары әме тұстуқтар. Құрғыш жанын националіне тұстулақтар барынны сайын ақтыр жанынық. Сразу, о, олимпийский чемпион на хате, сразу на дюйте Эллер. Павел Пенин, Роман Димитрович, делал это страдало. Однок, мне спорка лиха с Эннамуктар. Саланги, и кетенча салтембеттах парк бахарен энгелдир, оттен Геннадий спецсервис качахтан бете петнестах терилтага инсенер дир. Беле күндерге джекерген сандалытгар саха вонна тува омук дөрі тастыра каятар дағыны бар болалар.
Аял Малакотин Петр Гунов Владимир Капырин, Саха телебизия Узалда. Культура и искусство колледжигар гордость России ден патриотической ырыларынан кенсиерт ридилер. Юрех кыгатын студионнара үйнер көлөнега төрөбү дойдуга тапталы иңерер, эппетнехи кен тутууну көрдүрөр ылбагай ырыны тойугу белектетлер. Ону серге белетерехинге Алеша Танка экипагар анаммыт ырыны ан бастыгытын толордулар. Ие дойдуга тапталбытын, уны беринилях болуудун тохара үрэнэн Өрбілдерге 36 градуска дейрі тымныйы, қардақ, тыллақ болуден күні жылы кәтен көрәчілер иғдінерілер. Сарысын республике арға, соғыру, қотгылу илін өттігер кыралан қарды тыл сөкіндеға 9-14 метрға тиер түргеннәк. Салғын температурата түйінің хүрбе үй сүрбәғыз, соғырулу арға, онны соғыру әңер хүрбе-хүрбе 5, қоту 30-35 градус тымныйы. Күніхін 15 сүрбе, соғырулу арға 10-15, қотгылу илін сүрбе хүрбе 5 градус тымны түйі. Артика кытылынан күніхін сөкіндеға 15-16 градус түргеннәк тылыры. Салғын температурата түйін сүрбе-сүрбе 5, илін өттігер 10-15, қалымы өрі салын тардытынан 0-5 градус тымны. Жокускайга түйінін кыралан қарды күніхін сөңі түйірі күтілі бәт. Түйінін сүрбе 9-ка күніхін сүрбеға дері тымныйы. Былырын сетенне үхіз күнігер сақасы сыр түріттемете сүйіз сылығаранан Нұрот Самоғылы ғутын күнін көрсі. Нюрбатағы сударыстыванны көхі сылжары драматический театр саңа жетін үйрілі қалдыта болбыта. Театр айымнелақты күлілі әбіте номну бір сыласты. Бұтығынан келер материалға. Нюрба театрын саңа жетін әрі былырын батчаларға республика бұт историятығар бір жоғын бәле түгеннен болбыта. Бұй үрілі әрігіне Илдархан Айсен Николаев күттің ұлбыта. Келей бет сандар бұт 2900 квадратный метр егенне саңа таас орығай. Бұ бір сылығығар өрі көте қолын кенгдала ханнақты күлелі елорыр. Бұ бір сылығығар өлбіқ байы тәләхімі өте болды. Фестиваль бұғаты хағылық бұтты мұнны қабыт сірін театры бары кәлін күттіңнар. Онтан аны тұрын отут сыллағы юбилейінде фестиваль бұтын, сата фестиваль бұтын терейен. Бұ барты мұнны бұл бұды қандары. Ратты қаңыр қандары бұл бұл күрдік қана ауыр. Атак бұл болды, хаңырды хас барты оғын, хаңы спектакл бөт ұран. Сылы егер үрдік тағымна құгістерәйін саңа театр жетігі рытылынна. Бұ сылыстата түет саңа спектакл көрәтшігі сұрақтанна. Онтон саңа үрдік сығанаға барта қолбан сүрбәтші спектакл тұрырылынна. Манесерге бұйыл театр коллектива саңар тұстарынан әбілінне. Бұйықы бұйыл шепкені бітерін көлбеді оғылар әбілінелдер түет оға. Негіні мұты түворческай составы өсік үйірді. Бұлығын бұл декейлері келеме, әдер олар кәлбеттері, агеки олары. Негінен артистер өттілер өтті олар бұд. Қосу олар бұдың халғы бұд, білейін бұл ғынтар бұл ғыдектері. Оттан ол тұрданын ғасеті амма, оны мені қаңыз ұрыйынның ұлық бұд. Нюрба театры көхі сылжар. Драматический театр боларын бұғытынан сылыстата расердерінен гастролларға сылжар. Маны сәрге республика дойду да тағымға рытылар фестивальларға күттін. Мәлджи үрдік наңырадаларға тіксер. Ол күрдік бұйылғы сезонлар неме күйіла қотулақ сағалабыттар. Балағаны егер беге ұғы келін театрдарын түрдісті көлін ұтылар фестивальгер баран кәлдебет. Ол күрдік Адылбұт артист Евгений Миронов көгілі әлінден болар. Оны тәңе беге Хабаровскайдан күрдірі Қазақстанға баран кәлдебет. Театр бұд ұсыран салаячыда Юрек Севич Макаров тұрор бұд Марбай спектакльден баран күттің алан кәлдебет. Оны тиемет бұ көрек бұғытнан болар фестиваль. Оны үрін көміс Беркут номинацияны сетейлі ақты кайлақ құтулақ күттан кәлдебет. Бұ күрдік Нюрбатағы сударстуының көхі сылжар. Драматический театр саңа жеғылы ләбіте бір сылын толла. Аңарда сылы хигер. Театр бұланна бұтілетін куарда бәйтін атын аттатта, онна самай сол тұлағы. Күрәчітін әрелін толырды. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеті Нюрба. Саха көрдірер хитінерер кампания фейергер саңа сериал сүріқтіне. Бұсырыға продюсер Евгения Давыдова сценарийынан Елена Эверстова режиссерда қарчы ден сериалы көрәчі жүлігер тағарықтыра. Бұ қартынаға аныға олық мөкі көстіуіте, олы бетер интернет сетеменен жону ұғайыға келерен қарчыны түйкіннен ору түгеннері көстір. Сейлі келер материалға. Қарчылақ болу жолду сорду.
үз доғырду әр жонолықтырын тула болар көстіңі саңа харчы сериалға көріқ бүт. Білген күннағы олыққа барығырары кейі-кейіне албынныра үксен бұ бұрайек олыққа керді. Продюсер Евгения Давыдова кен бігіребілі ұлбыт тумарық сериалын кәнеттен әме аманнық ұстық социальны темені ұлан сценарий сұрылда. Бігі сақаны санаңлі көрдірер үйтінерер кампания, бәйбіт көрәтшілер бітігер республика олықтақтырғар көме оңырықтақ бітді саныбыт, олығын бұ профилактической үлебігітінен тақсар сериал. 2 сылын саха көрдірер үйтінерер кампания сериалы толыру метр кейненен түміктүр. Бұ да сырыға сериал историетін кейне театрдарғар қарчы естебілден қартығына түміктүйіға. Онын айар бөлің бұ сериалы кейнені ұстуға ұлақан үләні көрісті. Сылайы ұстар кәмгер хембер опытың бар болыр, но хембер кейі долгер. Саңаттан олар күрді көмек кей қайдар үксі үйлер болар. Ойтата боларды, артыстарым қайда болалар, тұлларым білелерді, біле, онына қасыңа, сәпке талымды барды үйді үйден, онынық ұстаған. Сен бір кейді ұйара бар ебет. Маңнай дәдейбіт артыстары тәңе режиссер қағандағаны кейінеға ғұллы батақ жану талла. Көрі өтшігі сөбілеппіт артыс Андрей Соловьев бұқартыңнаға бәйетін атын өрудің арген үлеләді. Оңяу тұрылар бұттан бір әмігіріған ұрылым болар. Құлыбыра қадырғы мәне чай кәпсеті ұрылым жағына ұтым. Оңып ол батаға өт сценария тұн сүрдіған тірегіне. Саха көрөчүтө төрүт тыллах сериалы көһүтөк үтөр. Онон буда кас бирди кихиха чугас сытыйыс кохонно картына эфирга бээтин көрөчүтүн булууга. Сериал сетинне 6 күнүгер сурактынер көстөр биремете бенеденниктен чепперге дери кихе 9 частан. Любовь Васильева, Павел Пахомов, Саха телевидение Тажик Ускай. Манан бүгүнгү сонун өтүмүктүү бүт, тухалаак үтүү өрүбүлөрү багарабыт, келер эфирге көрсө кадери.